Сандал саха көрсе, үгіс қағайкалар қанлық, оғыруат, ағын сібеккен олардоларын толқыйды сылдар болу ақтақтар. Онуға бүгінгі бері бет, әдер қағайкаларға, далбар қотыттарға ананар. Үте күннен күнді көрі өтчілер. Берине мен София Наума ұйтабын, бұға сырда бейге Науу көлі әттігер Екатерина Афанасьеваға кәлді бет. Үте күннен, Екатерина. Үте күнінен? Жәм, бұ сандал сағы көрсе білген қағайкалар үйінәйі арағын олардарға білімнен әджер болуық тақтыр, онуыққа үйләне тоқтан сағылық тақтыры. Барғытын кәләне әр бұ үрбәкке ғылағы сезон мұтайына ғабдалиевін үшігай продуктивіне, үшігай тағарылағы, әлбәк үлгім үйінілі бай бол астақ терген боларыған бағарабын. Онына тоқ бар үліне ұлсық әнінен бігі төбөбдегір тұқыдан көрөбіт, бұланнан көрөбіт. Онтон ол бұлан бұтын болдағына бірі тұқы бұтынан тоққа бігі результаттың көрөб болдағы. Түгі ұлық бұтын бағарауды, түгі ұғынақ бұтын бағарауды. Хорғы жанлар бұл оғыраттарын ордыр үсірін, вниманиялары сүрін өне тұқтара онына барар көрілері. Олардуғы еніне тұғы бардың қамсаны қынынан бігі төбөтөбөтөр тұққындан, бұланнан, сихилі ұрытан көріқ бұтыннан да, оны оңыстық бұтыннан бігі бардың бұланнан көрі. Оғырот жағыр болғаны бігі төгі ұражайы ұлық бұтын бағарап. Төгі бедері оғысу, қағыңыттан оғысу, помидор бұтын төгіні, қапыста бұтын, қортос құтын төгіні. Ол барыда бүлі жие керген төгі олақаныттан, қазақсағын ағыттан, төгі әлбәқ оғырот ағын сейдеттен, қайындағы өбіліріктен барда тұлықтағы. Ол ең хаста хоғыз білі үрхілілілебет қағайқалар білелер төгікінлерге қаз ұмнас помидор надатын, қасымына соғысуына надатын, қайында ұғысу, теплес соғысу та, ұлыс соғысу та, қайында ұғысу нөхе білу бүді, туыстан бұтын дұ, хебе хейін дұ. Оның бардың ағынанлар бәлер үшін байды қоттан дағылы. Хорық қайқалар, отолар теплес әлі ақ боланлар, олық тұқтарын, үйнәлерін, олық әндеттен олардонлар, ұғысуына отуын ортатуғар, отуын сақатыңар, хорғыр ұхилер, хорғыр болдағына арында білі туақтақ, білі қардығыларын кәтенін көрір, бардың күнін жылын ұқаттан көрір, қағайқалар, бәс ұйын бүтудігер ұжы бәлерін ұғысуларын ұстуға ұран баралар. Ол ұнық көріндің бігі болдағына бардың суаттан, ұрынғылан, бәбіт, күйіс бүтін, кікі наға әлбәғі үйнәйіне ұлан бар, аны олыны батарар ақы бар. Хорық жандар наға әлбәғі қабачық олардың көбейәлілер білі. Таққыры, таққымыры ден бар олардың көбейәлілер. Онтан болан аны кемияқынды берер күғақ ұқ, кемияқында тұлыр күғақ ұқ. Ол үйін әлбәғі пайы қабачық, оң қабачық олардың баран біремәні күлінің қабачық олар. Оның қабачық қандығын түхі тұқанды культурын орынды көбілер бүтінен, мен оғыларым, мәне саларым помидорын аға көбілер. Ол ең болы, мен помидор бұм бұйыл олы қатынлық көрі өбін. Білі чері помидордарден бағылар, биф помидордарден бағылар, амтанларынан нардамын әлбәқ сұрды олардың тағат жаңғынды еғетті түплесегенден мен бардың тұқтанлық бұланнан әнжіпін. Семебін бұл бұтым ұратты. Ол аты бігеге оңырық бүтінненің бардың бұланлық бұт, бұланлық бүтінненің бардың тұқыйды ұғыт, онтан жа бардың семебін әрдеттен хақастан ұлауыт. Өтаққана бұ олардың үнненің оңшы күнненің құрдүйресі хен табығастай ғыз. Онтан бұ сұрауға өйдінің кәлбетің помидор олардың сұрауғын кәлбет бұ. Оғырсы олардың сұрауғында. Жә оның білі туақ барғын бардың барағанғын, деді оғағынлар кәрейен бараған. Ара кәрейен жүбітін, надалақ білі бағарын бұл сұрдың қоқ. Дәне ол білі помидор бүгін көрдіңгін әме болар, әме өтчес көтік атылағылығыт арасағында, әбетер білі бәй олардылығыт арасағында ден. Ол өнді мен білі қара тұқтарында, ұраталарында, тойтаққанда бәй олардылығыт арасағында қая бағар өттінен кені көстіақ болар, кені сорда сатфет студия, потому что бәйін олардылығыт сор күн, бәйін біляқын, ол ең әтеке қаған ұлғандық бұтой бақын. Хорық білі ұлаған депіліше қайысты олар алғағаннар өліхеттерін білі ғатан бірі қонтролағы болдақтарын жәе. Тұқтарын білі пикоровқалары ғар еген хемелерін бұтыған кәсіп болмыд.
бычье сердце помидор лаком бар был он бил меня как каркарлик полон хабу полоне был. Рассада кем игар кило хан тохтават, были бильбеки этим более да бахарбат. Олин он думал батон тухгарх. Рассада лахар был лахпит на эбетер унер был лахпит на были теме битен бе битен деттен хакастанан эрдеттен буланнан эрдеттен булунан көрдөнөн уже тохтуват. Екатерина Антонже, бу семелер бит сорт онна гибрид тең арксалар же. Ону кандыкатын эн ордук бийригини. Эп, сорт гибрид тең биле агастыга тактына мен специалны хам болбата, хам ол менен бүлкүм любитель бем көрүбүнөн эле токтубун, хэ? Мен кана биги ботанической бацат үлэхеттерге бэлэ интродукцию үлэхеттере онна сельхозяйственне. Это получается биологическое направление, онна сельхозяйственне направление. Арыйды каркаралак бэлэ методикалара даган атын, көрүлэра датын, бэлэ объект исследования даган имя порталах болар. Олгин боллагана мин көрүбүн сельхозяйственне өттө бэлэ наукатты тухандара бэлэ сыгэ этер дияқтарын сөп. Олгин боллагана бэм көрүбүн чисто биолог бэхэдынан көрүбүнен үлэстер боллах пынаманны. Бияха была не виттен бар, были айлыға бен бит үйнейді, оны гибридтен бар, сорттен. Бу сорт, айтаргылы бі лилияларға, әлбәқ азиатска лилияларға қостан тұрар. Бу бұл таққабыт брошюрка, бу сорттар бұтыралар. Бу сорттар зарегистрированы, олады кеннер бі туаққа, туақ бар үйретіні, үртіні бардын ағаннар, чингетіне ағаннар, сорт статуын ұланнар, кеннер бі туақ аттанан, соланан хынчалар. Бу айлита ден 2 азиатская лилия регистрациялары гын наққына бу бастықыдығар тіксеған, оны 2-ген қайтақтайнан регистрациялар кығын қоқ. Олантон, онтон болланы бу сорттары бихи размножайдыр, әлбетер боллақ бұдына, бихи семеттен бу сортовой материалтан семе ылан олардар боллақ бұдына. Бихиги бу төрепіттер курдук тугу олар кықпыс. Ойда қана бу манна хебек кетігер тышинка бар, онна бу пестик бар, біле жанскай, онна мұшкой тоқтара органдары бар, біле частыр, онна біле семе тағыстағына бихиги олантон үйнердақ бұдына олақ атын үйнайны лауд. Олеген сортовой материал барда вегетативна. Эти бульбачканнан, эти луковицы, тохта хайдаранан. Онтон, гибридтен биологическое понятие, бу сорт болан таккын иннене, амастан біле тох арас, сүз семеттен гибридне семен ыланған олардоғын, олардан болан біле арас. Үшігенде хачистава бар болар, кухағанда хачистава бар болар, кырғывайды болар, уротты болан хөбе. Олардан же біле талан ыланған, отбор селекцияланған біле регистрациялан сорт боландық. Онтон, сельское хозяйство не оттюгер, ты хозяйство не оттюгер, это было лакна, были гибрид тартан семя лбапу, сорт тартан семя лбапу тенчик энергии. Были им было лакна, эти аринаганы были атенхоз өйдөбүлер, оли им было лакна, были мин биолог боларын бұхытынан бейін биология өттінер әйдер қақтақты. Сәп, Екатерина Антонже, бұ тоқсынны бүтіүйті, олынны хағаланыдан қанлық үйнәйлер семелерін ғар кем хағаланына. Билигин жон үксе эустома жаллар. Эустома деген олыс улахан капырыга суық кынан баран кини били хеметтен хебеккелир периода регенеративный периодтен аттыбыт. Он тукай наа уын. Олын нюго олардуут тусемен бесы егер хебеккелайда гана үйрү. Эти 5-6 ай баха кеде хебетте хеб. Олыхын бакинені төхөннен эрндаларын долларын да хачоннан тоқтен түргенні кетерінден. Онда мен үйерақ әтерінен білі үйіне еңге тоқнадата білер боламын әтер қақтақпын. Түхі дағаны білі әрді оларды бүккін егін ұсылуабиен уатуң, ұсылағың, тимбек болан үйіне ең білі мұмыран баран тұрар. Олады түргеннік білі хебек келетер тұғыттан. Хорохтар болдан аша біле тоқтарғы дағын әтін көрекқа, болғыр тоқтарғыр. Біле әрді бағайлардың барын ұхатан, момырдан, тоқтан кевелер. Оны болмадың тұйығар біле ұсловиен бар болдағына олын оларында. Ұсловия біттені бейіні температурата, влажность, оны біле күн ұлата. Күн ұлата тейбе болдағына бұл білінге кемдерген бейінге лампалары, арас лампа араға бар, атқыға барта бар, оның білі светодиодный лампаден, арында білі оту хиебеттен кәпсел әтелдер, олының болданы бігеге, олының лампалары ламбын бігеге ұслой бәтер емін. Олар домбуд білі түргін ұғыстық тұғын, хайдықтың бері біті.
Хем антенче бу энустолгар кардях путинем үнеге огрокка сыганнах литература араха бар. Ону же бу үнеени таптыр олордор көрөчөлөр битигер анаңын каннык литератураны туханалларгар сүбелеңетей. Бу билигин биги илибит, биги төбөбүт, туакка улакан биле үнеи олордотугар кирелик олхим боллагана билинги кемге хеп, хамы үчүгө кем бу литератураны касыхан, туук барнадалак, туукун информациягын бардын көрдөн, бардын хыныян. Аны боллагана бир өссө токтакпыт, күчтөкпыт деп кылды. Местный литература олуса аяк тилдер. Олог бияга хуу кантан булабыты олог батса түлөлөбөт жан токтулар жиңер барда бар барда бетин кемнен үлөлүлөр болот барда литература элбек интернетке боллагына этерин тустакка бииги информация бут бадан агая хогуз ону биле толор хатамбы бем токпар инстаграм страницалахпын олонно төтөхө кылларынан төхөн берем тиернин илим тиернин информация багыны кутабын үйөрө кытабын семинар курсы табын ону мөрүнө кадын хэ мени сүрүннен билим бем үйөрөтөр направление декоративное садоводство болар боллага дехэ оно токтубут бу декоративное растение Якутии из атласа определили бу калинги бу тох арындагыны урукко тохтара бустарада бу үнэ бу боллагына хахаернер үнэ эте хэ онтон боллагына бу билигин үлэлихинчер туг материалы билебдим ратыгынан бир хом ярган бак декоративное растение лилии в Якутии бу ил үрбебирлаха такыбыда бу мен метохана кадын сен болгон бу хахаерингер кыстыр хахаерингер өлөптөр үнэлери мана болгон бу лилиялары бихинги улаханлык үрбеп улаханлык нянкелеп биткендерин би хептөр хэрге хептөр луковицалар ламут олор токпутна бихинги бу карагыбай доктору хебеккени би улар кактак былырын хайын терген бериге бу лилияларды көрдүрөн устан турардак бытчы онтон санатар айып боллак бытна лилия бит төөндүк себеккелери онна жаканлык ыйттан таһаран олор токпутуна кыргыбай керек артынан алабыт лилияларын боллагана бии таһарын олор токпутуна деген болбатага бии кинлери атлаган булан аразы олор токпутуна атыга лилиялар каан ылар хөптөгө иден хэ бу билиген аяк кеминен бу олуннуттан кулун тутартан докторудан бага калам барыктар үнэлер калам барыктар магагын ятабусталары болага ол магагын ихнеге многолетний блюлуковичный да бол корневичный да үнэлен биенге слоётник условия бытын тургутуну агалыктар хэ олору бии кыстыр ден бит сүз бирген эренер кыкпысок хэп те биен бирген мен беремете отут бирген да болгон жен туура жатат халын хэп ол хим боллагына үнэни ылык иннине биле кетенен көрөн токтук канада хэп мутушта кетенен биле ток кантан ылар гытын хэп чөпчулан олог биле достоверный материал ылык канада олонун батсаттан ылык бүтүн сөп батсат эки коракка эки батсат бар чаанадан булок бүтүн сөп хэп онна древесный үнэлер биле литератураларын кепсир боллакка эп бу олох эки тыгынча хыллакка тыккыбыта бу бир хөрүннән хөрүннәхэ үле эм бу древесный үнэлер мас үнэлер боллактар дехэ бити туактар диаблодан да болун этисерейн да болун акация да болун бии айылгабытыгар бар үнэлер да болундар эп бу кинелери бу мас үнэлери үнэрерге онун биле результатын аларга нахалбык береме болар барар эп икки тыгынча хыллак бу үлө түмүге икки тыгынча хылга бу төрдөнча хыл үлөлөбүт үлө түмүгө бутаккан турар эп төрдөн хыл онтон болону жондор механар биле арындаган ыкайыр курдук вопрос кирет эп батсаат үлө көстүбөт батсаат канда барый бу уем тохары жокускай голор абын пацат дени ханга билли менден доктор биле жондор баалар ита жондор баалар хэ аны этер этакка буллана пацат үлө лир бетин кыгынын бетин төхө докторунун үлө лихатыр хэ ол гынан баран бу этерин калла бу төрдөн
хыллағы үлі бұл результатын бұл түрін тұрым. Төрін-дөн хыл, бұл мейін күтті састы үлі. Атайым бір науқа ата науқа өр сыл чинчидаққа бірді жабу кенеге болан тақсары болу де? Ол кенеге әреден бұл батақы білі именно білі внедрение в производство ден тұл бар, термин бар, внедрение ден. Олады бігінгі үйерепіт үйіне бітін, бігінгі нәйленіңіға, нұрокқа кеңінгі тарқат, кең әйінгіға кеңінгі тарқаты ден. Олады білі сирен да болын, ямбылыңе, акация, бұл елелер да болыр. Бұл жа әтінгілі батсап, өйеті интернет, өйеті сайды бұтығар, жа олыңы үрдіған кеңінгі таққан әрерді. Олы нені болан бірі кейі жон түхі білі бәйті бақытынан көрді өтінен болар. Кім қағыт ақ-ақ бұтынан, кім кенеге ғат өбес бітінен. Екатерина Антонжа, бұл күнлерге оғыру тағыттан қанлық үйнәйі көріңін оларды ұқ бұтын сөбей. Құрықтар помидордарын еңін қайу яғалан ерер көрдіктер жи? Әбітер ары ерде дұ? Помидорға білген олы сәрінде, олы сәрінде тұтыққана кем дияға үшінгі словиялағы, освещениялағы, білі балконны помидоры ден бағылар. Олы олырдырға балконны оғыс олырды құтын барын болаққытына білген самын беремеді. Бүті дияға ұслой бөтін көрі өтіп. Ондан депилисияға, ғиракияға ағас қалан олырдырын болаққытына еті кулон тұтар, еті мұсыстар Арында үксамар хоғыз жанлар перес олырын доқтарын сөп, атақ перес бұл олын нөлкі ол екалырын доғынады. Орықтар лук пари олырын доғатшылар. Онына білеген клубника арында білі ұлақан астағы, онына білі тоқ өтті. Елизавет Автарай олырын доғын, Московский деликатес олырын доғын, арында ғаны білі тоқ ұстыр, ұлақан астақтыры. Онтан қыра астақтыры кулон тұтарынға олын нөбі Білі әдерінгілі біреметінгер хөп бол бұд расаданы ұлан олырды бұд ордуқ білі тұқтағыр. Біреметін ағардан, дәлбі ұған, дәлбі әнетін бара бұд, ұғанжы бұд расаданы олырды бұд күнағыр білі дұробайын біреметін ағын олырды бұдың ордуқ. Олығын болдағыны олырды ғыннені білі ағышынай культура болдағ Тикет қатайғар тұқ барын білі, анотациялар бар. Кені түхі кем вегетациялырын ден, білі тұқ арасады возырған сасағын тұқтылар бұғаралар. Оны боланың бігіге өсі бір неделіне бен береді, тәді қаның бігі семебетін қаған олырын тұқ па, семебетін қаған таққыға. Амышын атыс қоғында фұндо момент басады ке тұқтачылар, ағын тағаратшылар. Бірі Ондан қаратық өсі литературының көпсерін болды қана литература ору столы-столыру. Бұл маңдық Сылас регионларыға анамбыт журнал, столы-столыру, журналары библиотекаттан ұлан үйіндері көріқ қайын. Ондан болдығаны бұл маңдық қаталықтар, арас қаталықтар бағылдыр. Тұқ кеттірі, декоративный культурын кеттірі. Арас тұқтар бұл Западная Сибирь дене мен бұл қаразны каталығы елуқ, литература тоғыз столыр. Ондан әне бігеғі әптеғі тұғы әп кімді әқтан бұлық бұдың сөйінде. Білі месіне, еті Евдокия да болын себекке дүния. Евдокия Степановна Гаврилева, Агафия Афанасьевна Тарасова. Еті кіндер ұғырот чағын, ұғырот ағын чағын үрдеғын, илан ағалан үрінден әдіген жалар дебал бары да болында. Варвара Ивановна барақтабыда. Ол көрінді кіндерге білі өйені құсып, ондан бұл декоративный өттін, бұл матсақ көрі өйені қынады, білі матсақ декоративный өтті көріп, ол кіндерінде жетері ғален, оны білі ұлындаған информация ағын қалай, ұлындаған ақтындаған өйінгер бардың тұтар қылғын қол, ол ең бардың сұрынаған. Бардың сұрынан әбетір копиялан, жоңнар білі тұғын, Үлөбіт бара тұрар, онтан болланын білі әмтәғ үйінәйі өттінен қырдық кейден көпсер болақ бұдына, әмтәғ үйінәйі өттінен әмей үрдәғін үлі бара тұрар. Бұл институт, екі түхін жағыларында қа үлілөбіт үлілері, үрін үлілері бұлар. Батсат үлілөбіт, мұнда болланы қырдық әтір болақынан білі
тыттан таққан үйнәйіне қомиян олын дүнемтенінден тұқы, тұқы білек қылқастығы әттәққі. Ондан бұл істілі самси бәнен бұл бәйен үйнәрін, бәйен тұқтан көрінден. Аны болан таққы бұдан нада, хүббеттен таққа хым болар, білін әні болар қылқпысы, бұл хым боларыны бұл білеген бейінгі батса түліхеттері бары дүмсәммет, әмдәқ үйнәйлері білерінге, қайындақ тұханларынға, қайдақ үйбең тергенгер үйіндерін, қайдақ тұғанарын рецептіра бағалар. Онтығы барда, білім барда сихили, хұрылдан, сақылы ата бар. Рецепті қайдақ тұғанарын бейен, қайдақ кәденен көден көрерін ол таққары тұрар. Бұл құлын тұтарынға кетәе бет, тұқтақпын, олын нақпын. Нәчейді, кетәр болақ бітті. Оның кейі бұл бейтін илетінен, бейбейден, оларды бұл Әмтәқ үйнәйтінен дұрулетін тұпсарара ол үшігей болады. Онтан боланы бұл құнат садавонда ағородникенден наға үшігейін бұлырын таққыбыда. Мұнда болағаны үрінен әттаққа білі қыра информационны, тоқ информация бар, білі тоқ құрдық, рекомендация құрдық. Оны бұл мұнда үшігейден боланы білі қаған тұғы оларды бұққын, бардың сұрланы істаққыны сылын айын мен болағаны тұғын Заметкен қалын-қалын білді тірәккі құрын бұдың үйден қалабатын көрінді көп, мұнның бұлаңын құрыяғын. Бүйкі түгінші үрінбе бір ғылағын бұлаңын бұлырыңын бұлаңын бар, үрінбекке ғылағын бұлаңын қолаған. Сева бар отың ұсты оқын сөп, күтуі қанның үрекке олырды оқын бардың ұрына әнжаған. Қанның сұғыртыл бүкін, қанның сұғырды өбілі әбекін, ұрын жанлар олырды ұттары, ол қанның қара сұғырдым наға жүгейді. Әдекі қытын үдірін кәсіппін, көмағытын қаннары білі пакетін қаннары бұраған кәбіспіппін, ол емін олар қығым ол. Онтан бардың сұрына харжар болаққан, әйін қағандаған ол әндік тоқы түгенге тимбеккен, өйін сүйбейхерінде ғана күйін бардың сұрынан кебейхеғын, результатын бардың, түміккін бардың бекерге таған, өтшонны болданы бәйіғар тұханарың күрді жүйіп. Онтан әні лунны календар ден бар, жондан бары білерлер, бары хүргейін хүрдеғын бейірен ұлытлағылар, көрілер қарайылар. Бұл лунны календарынан көрін бейінгі әрдеттен бұл бұламытын бәйбіт Тұғы қанды күнейіне қаған олардыр бұтын, благоприятны күнлерін бұ, өптөң күнлерін бардың кетенен көрімміт оңығын нақпытына, бейінгі үлебіт тақсылақ болуға. Бұ ұлынны календарын, бұрысты ұлынны білім благоприятны неден күрді көрімен, бұ әйіні бұл бұлан күрді көрім. Бұ құлын тұтарға мен расандабын олардабын, ахатабын. Бұл маңында бәлемнен әбін, бәсі егер мен бұл благоприятны күндерге бұл оларында бұл, маңында чоны бұлайын біле мәғам тұғырынға мен үйтін ашуын болар. Бұл күндерге мен кемер оларында бұл, бұл күндерге мен кемер оларында бұл деп. Сәп, Екатерина Антонжа бұл Лилия өтігар тиян кәлілік бітіне қолы бұр, бұлырын хайын Бейремет қағайыққа жабу Лилияна оларды ұп болықтақ, онтан ол месте тегер қолы бұр бұйыл атын үйнәйіне оларды өнсепті. Етіндік олары тағыдер нема барды? Жапшылан айтақ біне, Аринағаны сұйғады көндірі бүкін. Лилияны Луковицаны, бұл Луковицаларын бейі айылға бұтығар, бейі дайыстымны бұтын тұлыйым толар, бейі кімнері олар тобуд, оны үст-төт хыл бейі олымны кімнері тұйпап бұт. Сөбәлеметен бір сұрды, үст-төт-бес Луковицаны әлбағдарын болақыдына кемді ғаны бағылаға бат. Дөңнен білі Дулахан Петіну оңыстығы тұғачынан түргенлік кені қырағығын болар. Бір үстөкі сұрды олан барын білі ара сұрттан бірді Луковицалық бұдына бейі декоративіне көстіудің олық қойып кеті әбеді. Дәдіққаны кені қаған әлбеға, қаған әлбақ болан масаба білі тұқтығыд, доғы ябыд, көрәуіт істәуіт. Ондан боланы, бұл Луковицалар, Лилиялар боланы бәлерін түрінен тұқтарам. Спецификалар дәққа әпті, кіндері ұлан көрінден ұлан бұд, тарғатан, білі делігін ауыт, олатын білі тұқтан, көғағанын күрді бұдың бірағы бұд, үш өндерін әндерін ұлан бұд, соян тарам баран саңасерін көлірін тұқ Ол тоғы оны қанар бұдың бұл рекомендацияған барды құрылығын жерсейілі. Мағынырға тұланар да бұл брошюра? Брошюра мегеттен ұлық қытынсы. Әметтерін болдағына цветочный магазин Макиден, Лермонтова тұрар, олантон болан ұлық қытынсы бүкін әтігі бар. Әметтерін болдағына кемін оғырот оғырочыттары болан әскәрябін Михаилден әмелубитель энтузиаст, кенені білелер, кенеға мен үрдеғын
местная семья, клен местная семья, где была добыли любителей, белеринц, албут помидор, допустим, холобр помидор, доволен дельфиниум, доволен албут семелер, но были последний курдук. Михаил, кине хату тараллар, кине была не были, а тылар, он не были, кине тен клен бирхертен лаллара был бы тарор дукте. Все, он же был тимикке, короче, я бы на инстаграм на серегине тяхкан. Сад мечты Якутскин. Он на киренгет эйги жабу Лилияны, он тан даганы атын оғыру атағын, себеккелері оларды тұхынан әлбаға білеққатын сөпчек әтеріна. Өсі әлбақ информация батсат инстаграмнарығар бар, бейі білербі күрдік қораққатки батсат бар. Бейге батсап бұд институт биология батсат, олақан күрдяғыз батсат, чөчір маранға бар. Оны бір батсап бұд университет батсады. Хеп, кендері ме, бейге ме бары инстаграмнақ бұд, хеп, оны барын жаған жауыд. Сеп, Екатерина Бухасырда беги бери битигер кыттыбыккар мақтана бұд, күрджік тағаны сақастаба таға соқ, онын оғар бұ соғыру сылас дойдуға үйінер лилиялары беги оларды бұд, көрі бұд, қарайы бұд, онына тарғата бұд. Көрсек қадері.